Alors, bonsoir. Et après, bon nuit, quand je finis la vidéo, je vais dormir parce qu'il est 2h30 du matin. Pour suivre la vidéo en langue française sur l'œillet des fleuristes ou l'œillet commun ou le Dianthus, suivez du début jusqu'à la 17e minute environ. مرحبا اللي بده يتابع الفيديو باللغة العربية كيف يعتنوا بالقرنفل يتابع من دقيقة 17 تقريبا للآخر الفيديو. Bon, alors, pour le Dianthus ou l'œillet des fleuristes ou l'œillet commun, on l'appelle aussi giroflée, c'est un giroflée, mais elle est plus connue sous le nom d'œillet des jardins ou œillet commun. On va utiliser l'œillet, je préfère. C'est une grande famille, on a près de 300 espèces. Et on a trois catégories. On a des annuelles et des vivaces. Celle-là, elle est vivace, c'est pas une annuelle. On a trois catégories. Il y a les naines, il y a des œillets nains, il y a des œillets comme ceux-là. Ça, c'est une variété qui va pousser entre voire 30-40 cm au plus. Et on a une troisième variété qui va pousser, une troisième catégorie qui va pousser entre 70 cm à 80 cm environ. J'ai les deux variétés, j'ai pas les variétés naines, ça ne me plaît pas, j'aime pas. Je préfère les variétés un peu grimpantes. J'ai cette variété, et pourquoi j'ai choisi la blanche maintenant, tout simplement, je l'ai achetée il y a 2 jours. Parce que la blanche, je l'ai perdue, excès d'arrosage, je vais parler de ça plus tard. Et j'ai les variétés qui poussent à 80 cm environ. En général, quand on croise la plante, elle est de couleur rouge. Au Liban, partout, tout le monde qui plante l'œillet dans leur jardin, c'est de couleur rouge. Même en Côte d'Ivoire, quand on avait la plante, elle était de couleur rouge. Pourtant, on a beaucoup de couleurs. Moi, personnellement, j'ai entre 8 ou 7 couleurs. Entre 7 et 8 couleurs, je ne me rappelle plus. J'ai des panachés, du rouge, du blanc, non, le blanc, je viens de l'acheter. Le blanc, je l'ai perdu. Du jaune, rose panaché de rouge. Bon, j'en ai environ 8 couleurs. Bon, c'est pas un problème. Pour l'origine de la plante, j'ai noté juste les étapes pour ne pas oublier d'en parler des étapes. Pour l'origine de la plante, c'est une plante méditerranéenne, donc on va la trouver à l'état naturel sur la Méditerranée. En fait, au Liban, on n'a pas cette variété là, elle ne va pas pousser à l'état naturel. Cette variété, elle est européenne. Côté Europe, mais sur le côté du Levant, donc on va parler de la Palestine, le Liban et la Syrie, et bon, un peu la Turquie si on veut sortir du Levant. On a une autre variété sauvage qui va pousser, c'est une annuelle, c'est pas une vivace. Mais pour cette variété, c'est une européenne. Donc c'est une plante de terre un tout petit peu calcaire parce que c'est la Méditerranée et une terre et beaucoup de soleil. On va passer à la rusticité de la plante. Selon les scientifiques, c'est pas moi, les professionnels, ils nous disent que la plante est résistante à moins 10 degrés, moins 12 degrés. Oui, c'est vrai, tout simplement. Parce que elle va pousser en Europe. Donc c'est logique qu'elle soit résistante à moins 10 degrés. Personnellement, mais j'ai mes plantes. Bon, j'ai fait mes premiers semis il y a 4 ans, non, 5 ans maintenant, en 2016. Je les ai perdus, je vais parler après pourquoi. Mais après, j'ai acheté des plantes déjà en fleurs en 2017. Donc, je les ai depuis 2017 en pleine terre. Parce que je ne veux pas faire l'erreur que j'avais fait en premier. Je ne les ai pas mis en pot. Et là, elle ne va pas rester en pot, elle va aller en pleine terre. Où j'étais? Qu'est-ce que je disais? De la rusticité, ouais, la rusticité. Ok, au sud du Liban, ça fait 4 ans qu'ils sont installés là-bas. Et à 700 mètres dans mon village, on a des températures pendant les tempêtes qui vont descendre entre 2 degrés, 3 degrés, 0 degrés. La plante ne va jamais jaunir. Bien sûr, elle ne va pas fleurir, mais elle ne va pas jaunir, elle va rester verte, elle ne va pas perdre ses feuilles. Donc si à 0 degré, la plante n'a pas perdu ses feuilles, c'est que oui, c'est logique, la plante va résister à moins de 10 degrés. Bon. Là, au Liban, on peut la planter partout, on n'a jamais moins de 10 degrés au Liban, donc elle va s'installer partout, surtout le territoire libanais. Et si vous êtes dans une région où il fait froid,
si les températures descendent à moins de 10 degrés, alors il faut faire entrer la plante, la garder en pot et ne pas la mettre en pleine terre, sauf si vous allez la protéger avec un voile hivernage. Bon, en général, même en Europe, sur la Méditerranée, on n'a jamais moins de 10 degrés. L'exposition, c'est une plante méditerranéenne, donc exposition ensoleillée, ensoleillée, ensoleillée. L'arrosage, voilà. Pour l'arrosage, je vais vous parler un peu de mon expérience à moi. Quand j'ai fait mes semis en 2016, c'était au printemps bien sûr, j'ai eu les premières fleurs à la fin du printemps. Au début de l'été, j'ai eu les premières fleurs. En canicule, mes plantes n'ont pas supporté, elles sont mortes. Tout simplement parce que je n'avais pas de système d'arrosage automatique. Mon système, je l'ai installé à la fin de 2018, 2019, je ne me rappelle plus si c'était 2018 ou 2019. Je pense que c'est 2019. J'ai eu mon installation en 2019, je l'ai fait avec mon père. Voilà. C'était avant le corona et la crise politique, la crise économique au Liban. J'avais pas de système d'arrosage. Ce qui s'est passé, elles étaient en pot, dans un pot rectangulaire comme ça, que j'avais accroché sur une fenêtre dans mon jardin, en plein soleil bien sûr. Et moi je travaille à Beyrouth, donc je suis obligé de monter qu'une seule fois au sud Liban pendant le week-end. Donc la plante pendant la canicule n'a pas supporté 6 jours et 7 jours sans eau. Elles sont mortes. Donc pour l'arrosage, même si c'est une plante qui va être résistante à la sécheresse, on parle d'une plante en pleine terre qui a près de 3 ans. Parce que après 3 ans, la plante, elle s'est installée, ses racines se sont enfoncées, elle va aller chercher elle-même l'humidité du sol, donc on peut l'arroser une fois par semaine. Mais en pot comme ça, jamais laisser la plante en été avoir trop soif, sinon vous allez la perdre. Et c'est ce qui s'est passé avec moi, je vous ai expliqué comment. Donc pour l'arrosage en été, en plein soleil, une fois chaque 2 jours, une fois chaque 3 jours environ, en petite quantité. Mais si vous voulez mettre une grande quantité, alors il faut espacer les arrosages environ une fois chaque 5 jours. De toute façon, il ne faut jamais arroser la plante si le sol il est toujours humide. Il faut s'assurer que le sol commence à devenir sec à la surface avant d'arroser, parce que c'est une plante méditerranéenne, donc elle est fragile à l'excès d'humidité. En hiver, si elle est en pleine terre, il ne faut jamais arroser, la pluie va faire son travail. En pot, si elle est dans le jardin, s'il ne pleut pas, d'accord, il faut arroser une fois par semaine, parce que c'est l'hiver. Il faut toujours s'assurer que le sol soit un peu sec à la surface avant d'arroser. Et même en hiver, si elle est sur un balcon, qu'il n'y a pas de pluie qui va taper, alors il faut continuer à arroser une fois chaque 5 jours, une fois par semaine. Ça dépend du sol, s'il est humide ou pas. Bon, on va passer. On est arrivé où là? Le sol et le rempotage. Bon, pour le sol, c'est une plante qui va pousser, qui va se plaire dans un sol calouteux, rocaille, calcaire, terre de jardin en fait. Moi, elles sont installées dans la terre de jardin sans problème. Et là, si on voit le sol là, en fait, c'est une plante qui a près de 2 ans. Hein. Elle n'a pas été plantée cette année. On voit déjà les fleurs de l'an passé. Le sol, c'est du sable mélangé avec du terreau, je ne sais pas quoi. Je l'ai acheté comme ça, mais c'est pas. En tout cas, c'est un sol un peu calcaire, hein, selon ce que je vois. En fait, c'est le sol qu'on trouve au Liban, en fait. Le rempotage, dans un pot comme ça, là, il faut le rempoter une fois chaque, voire 3 ans. On va voir les racines, j'ai pas vu les racines. Non, ça va. Je pense qu'elle a 2 ans et là, elle peut rester encore 1 an dans ce pot-là. Et l'an prochain, on va la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand. Donc, chaque 2 ans et demi, chaque 3 ans, on va la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand. Là, je ne vais pas la rempoter, elle va être en pleine terre de toute façon. Et en pleine terre, bien sûr, on ne va pas rempoter une plante. Hein.
bon, j'ai juste, si on n'a pas trop, si vous n'avez pas un jardin que vous la gardez en pot, on peut prendre un terreau plante fleurie ou alors un terreau universel, ça fera l'affaire. Si vous n'avez pas trouvé un sol de jardin, mais à condition que ça ne soit pas un sol argileux. C'est pas une plante qui aime les excès d'eau dans son sol. Donc attention à l'humidité du sol. Faites très attention à ça. Floraison. Printemps, été jusqu'à l'automne. C'est une plante qui va fleurir du printemps à l'automne. L'engrais, bien sûr, c'est une plante qui va fleurir, donc on va utiliser un engrais spécial plante fleurie. C'est un engrais liquide qu'on va mélanger avec de l'eau. Et voilà. Une fois au printemps, en été, en automne, c'est pas nécessaire, mais au printemps et en été, un apport d'engrais plante spéciale fleurie, pour plantes fleuries, une fois chaque 3 semaines, une fois par mois environ. Ça fera l'affaire. Donc on parle de 4 ou 5 apports d'engrais par an, si on veut parler du printemps et en été. Pour la taille, on va faire une taille légère, on va pas, ou à moitié. Elle va démarrer ou à la base de toute façon, ou alors elle va faire des démarrages comme ici, on a plein de démarrages partout là. On a des démarrages qui sont là, je vais approcher un peu la plante. Voilà, la plante elle n'a pas été taillée l'an passé, ce sont des fleurs de l'an passé, et on a des démarrages ici partout. Mais en général, il est préférable de tailler la plante à moitié, après, à la sortie de l'hiver, avant le démarrage. Maintenant là, je ne vais pas tailler, je vais juste couper. Bon, en fait, j'en ai 2 qui n'ont pas été taillées. Je vais faire une avec la langue française et l'autre, je vais la faire avec l'arabe. Donc, au démarrage, je ne vais pas couper le démarrage, je vais couper juste ça, voilà. La taille, on a parlé de la taille, on a dit une taille légère en nettoyage ou à moitié à la sortie de l'hiver. La multiplication, ou par semis ou par bouturage. C'est facile, hein, c'est au printemps, on fait le semis, il va se faire au printemps et le bouturage va se faire au printemps. On va couper une tige environ de 10 cm et retirer jusqu'à la moitié les feuilles et la mettre dans un terreau spécial plante semis ou plante, pour faire les semis en un terreau spécial semis pour les boutures. Un terreau spécial bouturage, si vous avez de l'hormone de bouturage, c'est bien, mais si vous n'avez pas, on s'en fout. De toute façon, moi quand j'étais en Côte d'Ivoire, j'ai joué à faire des boutures, hein, le lier c'est facile, et on avait la couleur rouge, j'ai fait des boutures et ça a pris, hein, et il n'y avait ni terreau spécial bouturage, ni rien, c'était dans le même sol, dans le jardin, j'ai coupé, j'ai mis la plante, j'ai arrosé. Bon, j'étais petit, j'avais 10 ans, environ quelque chose comme ça, 10 ou 12 ans. Mais pour la bouture, c'est une bouture facile, c'est pas une bouture très difficile. Elle va prendre rapidement. Alors là, on arrive maintenant les maladies et insectes de la plante. Attention, comme j'ai dit, à l'humidité. C'est pas une plante tropicale, il ne faut jamais arroser le feuillage et mettre de l'eau sur son feuillage. Sinon, la plante va avoir trop d'humidité, alors vous allez déclencher l'oïdium et la rouille. En fait, la rouille, c'est une poudre un peu orangée qui va s'installer sur la plante. Ça attaque aussi les rosiers et beaucoup d'autres plantes. Et on a l'oïdium. L'oïdium, c'est une poudre blanche qui va s'installer sur la plante. Bon, si on a une toute petite attaque, on peut couper juste la tige qui a été attaquée, mais si on a une grande attaque d'oïdium, alors on est obligé, pour ne pas perdre la plante, d'utiliser un fongicide. Moi, je ne conseille pas, donc il ne faut pas utiliser du produit chimique. Alors, il ne faut pas pulvériser de l'eau sur le feuillage et même dans l'arrosage, sur le feuillage de la plante. Ce n'est pas une plante tropicale. Et dans son sol, faites attention à l'arrosage, pas d'excès d'eau, sinon vous allez faire pourrir les racines et perdre la plante. On a aussi les pucerons. Les pucerons, c'est simple. En général, c'est au début du printemps. Là, j'ai pas de pucerons sur ma plante, tant mieux. On a les pucerons. Les pucerons, c'est facile. Du savon noir ou
du savon liquide, n'importe quel savon, on le mélange avec de l'eau et paf paf paf, on pulvérise une bonne fois. En 10 minutes, tous les pucerons seront morts. Bon, c'était tout sur la plante. Hein. J'ai mes œillets qui ont toujours poussé chez moi sans aucun problème en Côte d'Ivoire. Il n'y a pas de problème, c'est une plante résistante. Sauf en pot, elle ne va pas supporter la sécheresse parce que il y a du soleil et comme je vous ai dit, ne laissez pas la plante trop sécher pendant la canicule, sinon vous allez la perdre. C'est ce qui s'est passé avec moi, ne faites pas l'erreur que j'ai faite. Moi, quand je fais mes vidéos, je les fais pour vous dire l'erreur qui s'est passée avec moi, à ne pas la faire. Voilà. Je ne vais pas comme ça sur internet et je lis et je viens balancer du n'importe quoi. Je fais mes expériences et après mes expériences, je vous dis oui, il faut ça et il ne faut pas ça. Voilà. En pleine terre, au fait, ce que j'ai chez moi au sud du banc, je les arrose une fois par semaine parce que je monte une fois par semaine. Quand je n'avais pas mon système d'arrosage, mais je l'ai installé là maintenant, j'ai fait en été. En fait, en été, je les arrose avec le système d'arrosage une fois chaque 4 jours environ. Elles sont en pleine terre, de toute façon, il n'y a pas de problème. Ah oui, j'oubliais. Pourquoi j'ai acheté la plante de couleur blanche? Tout simplement par excès d'humidité, parce que quand j'ai installé mes œillets de fleuris, pardon, je ne sais pas si j'ai dit œillets d'âne, je me suis trompé. Les œillets de fleuris, quand je les ai installés, la blanche, je l'ai installée directement sur le goutte à goutte. Donc, elle a eu beaucoup d'eau, excès d'arrosage, la plante a pourri et je l'ai perdue. Maintenant, ce que je vais faire, celle-là, je vais l'éloigner du système goutte à goutte, la planter environ à 20 cm, 25 cm de l'arrosage. L'eau qui va sortir va aller légèrement arroser les racines qui vont eux-mêmes se développer plus tard pour aller chercher l'humidité. Voilà, c'était tout pour l'œillet des fleuristes ou le dianthus. Et voilà, bon. Ok. هلا بدنا نحكي اليوم عن القرنفل بسموها بالفرنسي او الديانتوس او œillet des fleuristes او œillet commun وبسموها كمان هي الجيروفلي يعني من العائله الجيروفلي. بس نحن بالعربي بنسميها قرنفل فخلينا نحكي عنها باسمها العربي القرنفل. ريحتها كثير حلوه على فكره. هلا ليش اشتريتها من يومين بس ليش اشتريتها ابيض حقلكم اياها بعدين لانه البيضه اللي كانت عندي ماتت كرمال هيك جبت غيرها. هلا هول النوت اللي كتبتهم هول الايتابات مشان ما انسى احكي عن شيء، يعني عم نحكي عن الاصل، عم نحكي عن السقايه، عم نحكي عن يعني مشان ما انسى احكي عن شيء معين. هلا بالنسبه هلا هي في نوعين منها، في الفيفاس وفي الانويل. الفيفاس هي اللي بتضل عايشه ما بتموت، والانويل هي اللي بتموت بعد ما تخلص موسمها اللي هي موسميه. هلا هيدي القرنفل اللي عندنا اياها فيفاس منا انويل، بتضلها كل ما بتموت منا موسميه. في تقريبا 300 نوعيه وعندنا ثلاث فصيله منها. عندنا القزمه، انا ما عندي القزمه لانه ما بحبها، ما بحب القرنفل القزم. عندنا هيدي النوعيه، انا عندي الاثنين، عندي هالنوعيه والنوعيه الثالثه. عندي هاي النوعيه اللي بتطلع بين 30 سم بين 30 ل 40 سم ماكسيموم، وعندنا الثالثه الفصيله الثالثه اللي بتطلع ممكن ل 80 سم. انا عندي هيدي الفصيله وعندي الثانيه اللي بتطلع عندي الثالثه، بس ما عندي القزمه، ما بحبها كثير بصراحه فما بجيب منها. هلا نحكي عن الاصل. هيدي القرنفل اصلها من البحر الابيض المتوسط، يعني من اوروبا لا تقريبا افريقيا الشماليه. هلا هيدي النوعيه بالذات، هيدي القرنفل بالذات هي القرنفل من ميلة الاوروبيين. هيدي ما بتطلع عنا بالطبيعه بشكل طبيعي، بالبريه ما بتطلع عنا. بس عندنا قرنفل ثاني، نوع ثاني منا فيفاس، انويل موسميه بتموت. هيدي في منها وين ما كان بلبنان بنلاقي وين ما كان منها، اذا كنتوا بالجبل حتى عندنا بالضيعه بتطلع منها، لونها زهر صغير.
بس هي هيدي الفصيلة أوروبية منا من بلاد الشام، يعني عم نحكي عن فلسطين، لبنان، سوريا، منلاقي قرنفل تاني بيطلع بالطبيعة عنا بس مش هيك. هلا المهم نحكي عن الروسيسيتي، تحملها للبرد. القرنفل حتتحمل برد بين 10 تحت الصفر ل 12 تحت الصفر، وهيدا مزبوط لانه اول شيء اوروبيه، يعني باوروبا في برد اكثر من عنا، فاكيد حتتحمل برد ممكن توصل لناقص 10 تحت الصفر. والدليل انه انا عندي منهم صار لهم 4 سنين 5 سنين تقريبا بالجنينه عندي، وبالعواصف طبعا بالجنوب، انا بجنوب لبنان على 700 متر. بالعواصف اوقات بتوصل الحراره بين 3 2 اوقات 0 اذا كنا بالليل. والنبته طبعا ما حتعطينا ورد، شيء طبيعي لانه في برد، بس النبته لا حتصفر ولا حتيبس، حتضلها خضراء ومحافظه على ورقها. هيدا دليل انه ايه مزبوط النبته تتحمل 10 درجات تحت الصفر. بس اذا كنتوا يعني بلبنان فيكم تزرعوها وين ما كان ما في اي مشكله، بس اذا كنتوا بمنطقه الحراره بتنزل 10 درجات تحت الصفر، لا الافضل، او اذا كانت بقلب الارض تغطوها بفوال ديفرناج. هيدي شغله في مثل القماشه اسمها فوال ديفرناج، هيدي بيغطوا فيها البلانتات باوروبا وبامريكا وهون ليحموها من البرد. او ساعتها بدكم تتركوها بالبو وتفوتوها لجوا طبعا على شمس او على ضوء قوي، يعني حد شباك او حد باب ازاز. هلا خلصنا من الروسيسيتي. اكسبوزيسيون، هيدي نبته بدها لتعطينا ورد بدها شمس. هيدي نبته اصلا من البحر الابيض المتوسط، يعني نبته بتحب الشمس، ما تحطوها بالفي ولا على الضوء، بدها شمس شمس شمس. اغوزاج، سقاية. هلا السقاية بدنا نحكي فيها شوي اطول، لانه بدي احكي عن اللي صارت معي، ومش لازم انتم تعملوها مشان ما تعملوا الغلطه اللي انا بعملها. هلا انا الفيديوهات اللي بعملهم بحكي عن اغلاطي اللي عملتها بالبلانت، وبحب احكي فيها مشان هيدا الهدف الفيديو تاعولي. انا ما بروح بقرا عن الانترنت البلانت كذا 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 وبيجي بك كل شيء على قدامكم، لا، انا ما بحكي عن البلانت، ما عندي تجارب معها. انا بزرع البلانت، بعمل تجاربي وبجي بقول لكم شو النصايح تاعولي. ب 2016 اشتريت بذر قرنفل، زرعتهم، فرخوا طبعا بالربيع، فرخوا وبالصيفيه عملوا لي الورد. لما اجت الشوبه القويه اللي اسمها الكانيكول بالجنوب لبنان، انا بطلع مره بالجنوب لبنان على الضيعه، لانه انا بشتغل ببيروت فما بطلع كل يوم، ما في يكون هونيك كل يوم، بطلع مره بالجمعه يعني بالويك اند. النبته تحت الشمس لانه النبته بتحب الشمس، وكانت ببو طويل، انا كان زرعهم ببو طويل، حطيتهم هيك معلقهم على الشباك وتحت الشمس. النبته ما تحملت ابدا 7 ايام بلا مي، ماتت. فانتبهوا، الارض كانت كثير يابسه والنبته ماتت من العطش، فانتبهوا كثير منيح. حتى لو هيدي نبته تتحمل شوي عطش، بس تتحمل عطش اذا كانت مزروعه بقلب الارض وعمرها تقريبا فوق 3 سنين، لانه بعد 3 سنين النبته عملت انستالاسيون، يعني تمركزت، شروشها مشيت بالارض، راحت صرت هي تروح تفتش على المي والرطوبه بقلب الارض، فعم تتكل هي على نفسها. بس اذا كانت بقلبه وتحت الشمس، ما تحلموا انه النبته حتضلها جمعه بلا مي تحت الشمس، بوقت الشوبه القويه حتخسروا النبته، فانتبهوا من هذا الموضوع. فبس بالنسبه للسقايه، بالصيفيه مره كل 3 ايام تقريبا، مره كل 4 ايام. بس انتبهوا دائما انه الارض بلشت تنشف، لانه اذا كانت الارض بعدها رطبه من فوق ما تسقوا، يعني الارض ما بدها مي، اذا جيتوا سقيتوا حيصير في زياده مي حتهروا الشروش، فانتبهوا من هذا الموضوع. حتى لو هيدي النبته ما بتتحمل كثير مثل ما قلت لكم عطش جمعه، بس كمان ما بتحب كثير المي بقلب ارضها، فانتبهوا من هذا الموضوع. بالصيفيه مره كل 3 ايام تتاكدوا دائما قبل ما ترجعوا تسقوا مثل ما قلت لكم انه الارض بلشت تنشف، وبنفس الوقت ما تتركوها جمعه بلا مي، قلت لكم حتموت. هلا الموضوع بيختلف اذا كان بقلب الارض، الموضوع اذا كان بقلب الارض ممكن نسقيها مره كل 4 5 ايام،
واذا كان النبته مثل ما قلت لكم عمرها فوق 3 سنين ممكن مره بالجمعه بيكفي. بالشتويه اذا كان البو بالجنينه، اذا كان بالجنينه مزروعه بالارض ما تسقوا لانه اصلا حتشتي، او اذا صار في 3 جماع بلا شتي اوكي الارض حتنشف فلازم تسقوا. بس اذا كانت ببو وبقلب الجنينه وعم تضرب عليها الشتي ما تسقوا، تاكدوا انه الارض بلشت تنشف قبل ما ترجعوا تسقوا اذا ما كانت عم تشتي. واذا كانت موجوده على البلكون وما عم يجي الشتاء عليها ساعتها بدكم تسقوا على القليل مره كل 5 ايام او مره بالجمعه. انا ماني عندكم ما بعرف قد ايه الحراره وقد ايه هيدا، بس انتبهوا دائما قبل ما تسقوا القرنفل انه الارض بلشت تنشف على النص تقريبا، ساعتها بيكون بدها مي. ما تسقوا اذا الارض بعدها من فوق رطبه، ما بيسوى. طيب سول اي رامبوتاج يعني الارض وكيف نرجع ننقلها. طبعا البو اذا ببو كل 3 سنين تقريبا بدنا نرجع نزرعها ببو اكبر شوي. اذا كانت بالارض شيء طبيعي ما حننقلها. هلا هيدا عمرها 2 سنين. كيف بعرف انه عمرها 2 سنين؟ لانه اول شيء كبيره، هيدا ما عمرها سنه اكيد. ثاني شيء بعرف من الورده، هيدي ما شح حلوها السنه الماضيه فعملت لي دماغ فرخت من هون بتفرخ، بس هيدي الورده تبع السنه الماضيه فما شح حلوها. وفيها تبقى بهيدا البو بعد سنه لانه الشروشة مثل ما شفتهم بيتحملوا بعد. بس انا اكيد ما حيتركها، هيدا قصيتها لما عملت الفيديو هيدي تبع السنه الماضيه قصيتها الفيديو بالفرنسي. هلا حاعمل وحده هون بس بعد ما وصلنا عليها. شو كان عم بقول؟ انا حازرعها بالارض ما حازرعها بالبو لانه ما بدي اعمل الغلطه تبع اللي عملتها من بال 2016. بال 2017 رجعت اشتريت من هيدي الفاريتي، والفاريتي اللي بتكبر اكثر وعندي كثير الوان، عندي شي 8 الوان منها، في كثير الوان. هلا على الاغلب العالم اللي بس بنروح على الضيعه بنلاقي انه القرنفل بيزرعوها حمراء، حتى اللي كان عندي اياه بافريقيا لما كنا بساحل عاج كمان حمراء، بس في كثير الوان منها مش بس احمر. بس انه العالم ياخذ الموضه انه بتجيب قرنفل احمر، ما بعرف ليه. مش مشكله. هلا وين وصلنا؟ رامبوتاج كل 3 سنين تقريبا بدنا نزرعها ببو اكبر، واذا كانت بالارض ما في مشكله ما بننقلها. بالنسبه للتراب تاعولها هيدي نبته بتحب التراب يكون شوي كلسيه، يعني لانه ميديترانيان عم نحكي عن البحر الابيض المتوسط، يعني الارض كلسيه وما بتحب الارض اللي بتحفظ المي. يعني اذا بدكم تزرعوها بالجنينه نقوا ارض ما بتحفظ المي، نقوا ارض تنشف اسرع من الارض الباقيين، يعني مش تير ارجيلوز تير تحفظ المي. بدنا ارض ما تحفظ المي وتتخلص دغري من المي. فانتبهوا بهذا الموضوع. بس بتطلع بتراب الجنينه، بتطلع باي تراب. اذا بدكم تزرعوها ببو مش بارض الجنينه ما في ولا اي مشكله. واذا ما عندكم جنينه وتاخذوا التراب تاعولها كمان ما في مشكله، فيكم تجيبوا تيرو يونيفرسال او تيرو سبيسيال بلانت فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد. بيكون مكتوب عليها اصلا على الساشي، بيكون مكتوب عليها. طيب الفلوريزون، الورده تاعولتها هيدي نبته بتعطينا الورده تاعولتها بالربيع بالصيفيه وبالخريف. يعني عندنا تقريبا 8 اشهر الورد. القرنفل بتعطينا على تقريبا او 7 اشهر او 8 اشهر ورد، يعني من اول الربيع لاخر الخريف. طبعا حسب المناطق، اذا بلش البرد اكيد ما حتعطينا ورد، بس اذا طول ما النبته في عليها شوك وطول ما هي حتعطينا ورد. هلا نحن بالربيع اصلا وهي بلشت، ريحتها كثير حلوه يعني بشمها من هون. الفلوريزون حكينا عن الانجري، كيف بدنا نغذي النبته. هيدي نبته بدها تعطينا ورد، فلوجيكمون يعني عم نحكي منطقيا بدنا نستعمل انجري بلانت فلوري، يعني انجري خصوصي للورد. هو بيجي سائل بيخلطوه مع المي وبيضيفوه على النبته مره كل 3 جماع، مره بالشهر تقريبا بالربيع وبالصيفيه. هلا بالخريف ما في لزوم لانه بدنا نبلش الشتويه والنبته ما عادش حتعطينا ورد. فبالربيع الانجري خصوصي للورد بالربيع وبالصيفيه مثل ما قلت لكم، مره كل 3 جماع، مره بالشهر.
مش اكثر من هيك. هلا وصلنا عن التاي تشحيل. هيدي النبته فينا نشحلها يعني على اول الربيع قبل ما تبلش تفرخ لنا مثل هون. حفرجيكم كيف. هلا بلشت تتفرخ. هيدي اللي قصيتها، هي تبع السنه الماضيه قصيتها، هلا ما كانوا قاصينها، عم تفرخ لي. قبل ما تبلش تفرخ طبعا يعني اخر الشتويه اول الربيع قبل ما تبلش تعملنا النوفيل بوس يعني الترود الجديده، بدنا نشحنها او على النص او نعملها بس تنظيف صغيره. هلا انا هون عندي ديماراج مثل ما فرجيتكم لانه ما شحلوها، اما عملت لي فرخت 1 2 3 4. انا حاجي لهون، لا حرام ما حقصها لهون لانه عامله ورد. شفتوا هي الغلطان، هي وردة وهي وردة، ما بدي اخسرهم للوردات، قص بس هيدي خلص. حقص بس هيدي، بس من المفروض كان لازم يقصوها تقريبا لهون على النص، بس خلص لانه فرخت وعم تعمل لي ورد ما بدي اخسر الوردات فحيتركها، مش مشكلة. خلص السنة الجاي برجع بقصها على النص. اوكي وحتفرخ مثل هون، اذا شايفين كمان بتفرخ من الارض، هول كله من الارض طالعين. ملتيبليكاسيون كيف نكتر منها للشتله او بذر او تشتيل او بوتوراج. مثلا جينا قصينا، هول بيعملوهم بالربيع، البذر بالربيع وبالبوتوراج يعني التشتيل تاعولها بالربيع. نجي نقص تقريبا تيج 10 سم، بنشيل الورق من تحت وبنشكها بقلب الارض. الافضل للسمي للبذر يكون تيرو سبيسيال بلانت سمي يعني تيرو تراب خصوصي للبذر، وللبوتوراج للتشتيل تيرو سبيسيال بوتوراج يعني تراب خصوصي للتشتيل. اذا ما لقيته مش مشكله، تيرو يونيفرسال بيمشي الحل، انه تيرو يونيفرسال بيمشي على الكل. وكمان اذا ما لقيته تراب الجنيني ما في ولا اي مشكله. لما كنت انا بافريقيا كنت صغير، يعني عم بحكيكم من 25 سنه، كانوا هلا عمري 35 انا، كان عمري شي 10 سنين 12 سنه تقريبا. كان عندنا اللون الاحمر منها كبيره على فكره، ما كانت صغيره، جبناها صغيره بس كبرت. كنت العب هيك قص شتر منها بقصها وبشكها بقلب التراب، كانت تفرخ. منا نبته صعبه لتفرخ منها لتشتل منها، هيني ما في ولا اي مشكله. هلا انا ما حاعمل انه اصلا بشتريهم خالصين منهم كثير غاليين، ما حوجع راسي واقعد شتل منها. هلا ملادي، الملادي شو ملادي؟ الامراض والحشرات اللي بتيجي عليها النبته. الامراض اللي بتيجي على الشتله هي الامراض الفطريه، او بالارض اذا كنتوا ساقيينها كثير بيصير عندكم فطريات بقلب الارض يلي حتضرب الشروش، حتقتل الشروش، حتهري الشروش والنبته حتموت. فانتبهوا من السقايه مثل ما قلت لكم. ثاني شيء بحياتكم هيدي منا نبته استوائيه، نبته من البحر الابيض المتوسط، منا نبته استوائيه، فما تقصوا مي على الورق وانتم عم تسقوا، ما تحطوا المي على الورق تاعولها، لانه كتر الرطوبه على النبته بيصير عندها غوي. الغوي هي مثل بودره لونها اورانج، كمان بيضرب الورد الجوري اذا عندكم ورد الجوري. وعندكم الاويديوم هي مثل بودره بيضاء بتجي على النبته، هيدي لما بيكون في كثير رطوبه على الشتله الاويديوم والغوي بيجوا عليها. هلا اذا كان اول بدايتها مش مشكله، بنقص التيج المضروبه وبنروح نحرقها، ما بنتركها بقلب الجنينه. عملوا اللي بدكم اياه فيها، اللي بدكم اياه ما بعرف شو، تخلصوا منها. المهم ساعتها بنشيلها بنكبها نتخلص منها، ومنجرب ما عادش نحط مي على الشتله منشان ما عادش يصير في كثير رطوبه. بحال عندنا اتاك كثير كبير على الاويديوم، يعني النبته كلها مليانه اويديوم او الغوي، ساعتها مجبورين نستعمل فونجيسيد. الفونجيسيد هي دواء للفطريات. هول ادويه مسمى، ادويه كيماويه، انا بفضل ما تستعملوها، بس اذا كنا مضطرين فمضطرين، ما فينا نترك النبته تموت. كرمال هيك عم قلت لكم ما تحطوا مي على الورق منشان ما يجي عليهم فطريات. اوكي القرنفل كمان بيجي عليها المن الاخضر او الاسود، هيدا ولا اهين من هيك.
على فكره المان بيجي بالربيع هلا موسمهم. هلا التوليبات عندي مليان من رشيتهم اليوم. رشيتهم كيف؟ برشيتهم مبيدات سامه طبعا، اكيد انا ما بستعمل مبيدات سامه. فاذا عندكم من على القرنفل تاعكم اللي بدكم تعملوه، تجيبوا صابون، حيلا صابون، بودره، ليكيد، حيلا صابون، تخلطوه مع مي وبترشوا منيح على النبته مره واحده مش اكثر من هيك. بعد 10 دقائق انا باكد لكم انه كل المن اللي على النبته حتموت. فبهذا الشكل بتكونوا تخلصتوا من المن بدون مبيدات سامه، بدون كيماوي يعني. طيب هيدا كل شيء كان لا مش كل شيء كان. هلا تذكرت قلت لكم ليش اخترت لون الابيض. انا خسرت اللون لما اشتريت القرنفل من 2017 من بعد ما ماتوا هوليك من السقايه. عندي النمله عم بتكزرني هون، شو بدي فيها خليها تكزر لحالها. شو صار؟ زرعت القرنفلات تاعولي بقلب الارض. شو عملت؟ انا عندي حطيت السيستم اول سنتين ما في اي مشكله، بس لما حطيت السيستم اوتوماتيك تاعولي بال 2019 شو صار؟ السيستم مطرح ما بتنزل المي الجوتا جوت اجت دغري على النبته البيضاء. فشو صار؟ طبعا مطرح ما بتنزل المي مش مثل ما حد المي مش نفس الشيء، فالمي كانت بقلب الارض تاعول الابيض، فصار عليها كثير مي، احتروا الشروش تاعولها وماتت. فكرمال عم بقول لكم انتبهوا من المي. هلا اشتريت وحده جديده، شو بدي اعمل؟ هلا ما حيزرعها بنفس المكان، هيدا اكيد 100% ما حيزرعها بنفس المكان. حبعدها تقريبا 20 سم او 25 سم. مثلا اذا كانت هون النقطه اللي بدها تنزل فيه المي، انا حازرعها تقريبا هالمسافه، تقريبا هالقد على 20 25 سم عنا، لانه المي اللي بدها تنزل هون بدها تمشي مع التراب وتروح تسقي النبته بشكل خفيف وما يكون في كثير ماء عليها. ولما النبته حتكون بالارض حترجع شروشها يمشوا، فحيصير هي تروح تفتش على المي اللي هي بحاجه لها. فمنشان احميها ومنشان ما عادش تموت مره ثانيه، فهيك بدي اعمل. فبدي ابعدها عن المي مطرح ما كان مزروعه اول وحده. هيدا كل شيء كان عن القرنفل، وانا بنصحكم فيها لانه نبته عن جد ريحتها كثير حلوه.